La saveur du feu de bois et la simplicité d'utilisation, c'est la définition d'un barbecue appelé. C'est la cuisson sans contrainte, allumage facile et une maîtrise de la température au degré près, ce qui le rend parfait pour toutes les cuissons. Devant nous, un magnifique Traeger de la gamme Ironwood, un objet parfait pour régaler votre famille tout l'été. Maintenant, laissez-moi vous parler des pellets qu'on met dedans. Regardez, les pellets, ce sont ces petits granulés de bois. Ils sont compactés et c'est ça qui va donner un véritable goût authentique et de fumée à votre viande. Vous en avez pour tous les goûts, du hickory, du pommier, du cerisier. D'ailleurs, dites-le nous en commentaire si vous avez déjà vos préférences. En attendant, moi je vous dis à bientôt autour du feu chez Barbecue & Co.